Solchahte Pathen natoh ho, bung 28, chang 1na pat chang 31 chan. Athupi: Malta twikol a Paul. Chang 1. Chuin kasochat phat uchun twikol chu Malta akiti, ti kaheuve. Chang 2. Chule paomah hamah ho chun khoto maina in eikhoto pouve. Hiche pet chu gojuh lai ahin adap jeh chun mei eitipeh un eilhunsah soh keijui. Chang 3. Ahin Paul in thinglom khat achoma, meija chu agahto le meisahul chun gulse khat ahung doh in, akhut a chun akikhaiden jengin ahi. Chang 4. Chuin paomah hamah ho chun gul khutna akikhaiden jeng chu amuvin, khat le khat akihouvun, hichepa hi tolthat mong ahi. Twikhanglen a ahuhdoh jeng vangin, thudih tannan ahing hoilou sam ahi, atiuve. Chang 5. Chuin aman gul chu mei sunga chun athinglhan, a-ima aloupoi. Chang 6. Ahivangin amaho chun hung pom intin, ahilouleh phulou helouvin lhuntin thi ding ahi, tin angah jingun ahi. Ahinla sottah angah uva avet jouvun, a-ima aloulou chu amuvin alunggel u akhelun, ama chu Pathen ahi, atitauve. Chang 7. Hiche mun koma chu twikol gampipu amin Publius atiu chun gam anei ahi. Ama chun eilalut un, lungngaitah in ni thum a-in a eilhunsah jengun ahi. Chang 8. Chuin Publius pa chu khosih le ethit veja luma ahin, chuin Paul akoma agalutnin, achunga akhut angamin ataovin adamsah tai. Chang 9. Chutia abol jou chun chuche twikol gamsunga midang ana nei jouse ahungun ahile, adamgam tauve. Chang 10. Amaho chun eijabol lheh jengui. Chuin konga kakitol phat un, kangaichat ding dolchan u thil konga eihung koipeh ui. Athupi: Paul Rome khopi alhun. Chang 11. Chuin lha thum jouvin Alexandria kong phalbi sungsea twikol a chu chama amelchihna ucha sohkop atiu chun kakitoldoh tauve. Chang 12. Chuin Syracuse a kakingauvin chukoma chun ni thum kaumui. Chang 13. Chuin chua kon chun kachevel kolun Rhegium kalhungui. Chuin nikhat jouvin lhanghui anungin ahile akitnin Puteoli kalhung tauve. Chang 14. Hikoma chun sopiho kamudoh un, akomuva ni sagi nichong dingin eijolui. Chuin chutichun Rome lam ngan kache tauve. Chang 15. Chuin chua kon chun sopihon keiho thu ajah phat un eilamtouvin, Ephesus a kailhang le jinglhung in thum geijin ahungui. Paul in amaho chu amu phatnin Pathen athangvah in alungngam tan ahi. Chang 16. Chuin Rome khopi kalhun un Paul chu ama changa sepai angahpa chutoh um dingin thu apetauve. Athupi: Paul in Rome khopi a Pathen thupha aseiphong. Chang 17. Chuin ahitin ahi, ni thum jouvin Juda ho lah a apipu ho chu akoukhom, chuin amaho ahung kikhop phat un ajah uva, Sopite ho, keima inam miteu douna le iputeu ipateu dan douna a ima kasuhset aumlou vangin, Jerusalem a konin Rome mite khutna sohchanga pehdoh a um kahitai. Chang 18. Kathem kathemlou aholto un, thina hoi ima kachunga amudoh lou jeh un, lhadoh dingin eigotauvin ahi. Chang 19. Ahivangin Juda hon hichu anel jeh un, kacham louvin Kaisar henga appeal kabol tan ahi. Hichu kanam mite hetna dinga ahipoi. Chang 20. Hiche jeh a chu nangho toh kimuto a kihoulim dinga kakou nahiuve. Ijeh inem itile Israel te kinepna jeh a thihkhauva hi kihen kahibouve, ati. Chang 21. Chuin amahon ajah a, Keihon nangma thudol Juda gama konin lekha kamupouve. Chule sopiho lah a jong koima hikoma ahungin nangma chungchanga khangitlouna thu hung lhut aumpoi. Chang 22. Ahivangin nangma lungngaito thudol hi nanga konin kajah nomui. Ijeh inem itile hiche houlim, hiche houchom thudol hi gamtina seisetna aum kaheuve, atiuve. Chang 23. Chuin nikho ateppeh un, aumna a chun ahenga atama tam ahungui. Chuin aman jingkah a pat nilhah geijin Mose danthu le themgaoho lekhabu a konin thu asodoh in, Pathen gam thu ahettohsah in, Jesu thudol a ajol tan ahi. Chang 24. Chuin athuseiho chu abangin atahsan un, abangin atahsan pouve. Chang 25. Chuin amaho le amaho akilol theilou phat un, Paul in thu khat asei jouvin apotdoh tauve. Athusei chu hiche hi ahi: Lhagao Thengin themgao Isaiah kama naputeu jah a asei chu adih lheh jenge. Chang 26. Hiche mite henga hin chenlang gaseijin, nanghon javang janauvin natin, angaina jeh nahet lou dingu, muvang munauvin natin, nahetdoh lou dingu ahi. Chang 27. Ijeh inem itile hiche nam mite hin amit uva amu louva, anauva ajah louva, alunga jong ahetdoh louva, chule ahung kihei kit louva, keiman amaho chu kadamsah louna dingin alungu thauvin atomin, chule akolse gamun, chule amit asingui, tia asei chu. Chang 28. Hiche jeh chun hiche hi kihetnun, hiche Pathen mihuhhingna hi chidang namdang ho henga kisol a ahitai. Amahon ngai jong angai dingu ahi, ati. Chang 29. Paul in hicheng asei jou hin Juda hon adalhauvin, hanelin akinel tauve. Chang 30. Chuin aman in man apeh a, achenna a chun kum ni lhingset aumin, ahenga hung jouse chu ana sang jin. Chang 31. Pathen gam thu ahil lhang jin, hakat tah in Pakai Jesu Christa thudol ahil jin, koimachan akham pon ahi. Solchahte Pathen Natoh Ho, bung 28, chang 1 na pat chang 31 chan.